Cov kwv tij na, peb Hmoob toj Xab, peb ua neej yaig ces yog no na, qhov no ces tas qhov kws mus dlov toj no. Peb sawv daws ntawm saib na. Qab tag tag. Txav mas puab. Txav nyob kis nyob ne xwb tawm huv mas los mej kwv saib mog. Dlov tas lawm, tuaj dlov toj dlov tas lawm. Dlov tas li tas lauj. Ces nplab ntxoov ntxoov cov pum hub kws tab has koj no. Noj, nus noj mov tes tsaus hlo tom koj nus. Qab dlev. Ab txwv koj pum koj nqhis nqhis. Tab ab txwv ntaus maiv los, ab kuv qos npeb mus ua ntej, ab txwv, ab kuv tuaj ua ntej. No yog ib yam kws ntau heev, kheev yog tsawg ub ntxwv no tes coj mus rua pem tsev pem tom tej tsev tom tej hauv lub tsev ze ntxoo ub ntxwv yog puab tsev ua ntev ces yus kwv tib tab tag ntxuav. Nyob zoo na, hnub no nag tes lug hlab mas peb mus dlov toj noj nqaij tsw qaab na. Nyam cov kev cai kws ua li kws nwg no peb Moob peb taab tom yoo mas muaj tsawg tsawg lawm xwb, puab ib txha puab mus ntseeg txwv taag lawm mas muaj tsawg tsawg lawm xwb. Puab mus ntseeg txwv taag yog khaws peb. Taag lub caij no, taag lub caij no tseem tshuav tus hluas nkauj twg hu tuaj hab ne. Lug tsev los ob peb hnub no hu tsi los mus hluas nkauj mas chim kawg li yom nplab. Lug tsev los ob hnub no hu tsi los mus hluas nkauj chim kawg li. Ăn thịt chó nhá các bạn nhá. Twb tsi pum pob txha pum nqaij hab tawv. Con chó này không có xương đâu. Peb teb chaws peb tas nqaij dlev no tab tes mej lwm teb mej chaw mej hu tas nqaij aub los yog hu nqaij aub tsi lawm peb tsi paub tab yog cov dlev kws noj noj quav ne. Cov dlev uas thaum ntawd yuav laug has tas tso nwg lug ib yam Moob hab dlev xwb pauv yam nuj na. Moob li ua rua dlev noj no tas dlev noj lab tsi ces dlev tas dlev noj ncuav no xwb. Moob nov tsi zoo tas noj quav no tom qab no dlev tsis noj quav. Puas yog yawm txooj no puab pav nuj nag li yog tsi yog? Hết chưa bố? Còn nhiều. Thế thì đạp mạnh vào.